Rumah Sakit HKBP Bali G. Buat ibu dan teman-teman sekalian, di sini kami kelompok 3 akan memberikan beberapa edukasi kepada 3 orang pasien, di mana edukasi batu efektif, edukasi pengendalian risiko jatuh, edukasi cara mencuci tangan yang benar. Video ini kami buat untuk memenuhi tugas manajemen patient safety, di mana dosen pengampu Ibu Yolanda Anastasia Suhumi Eskepnas MKM. Sebelum kami memulai video, kami memperkenalkan diri terlebih dahulu. Perkenalkan, nama saya Suryadi Situmorang. Saya Azrafi Sitoha. Saya Sri Karunia Panjaitan. Saya Weni Marlina Bulu. Saya Sofia Utahayan. Saya Melinda Senturi. Nama saya Yesrika Panjaitan. Saya Hendra. Berikut video edukasi yang akan kami sampaikan. Yang pertama, mencuci tangan dan menjelaskan tujuan mencuci tangan. Kami di sini ingin memberi edukasi tentang mencuci tangan dengan 6 langkah secara efektif. Sebelum kami memulai edukasi tentang mencuci tangan, izinkan kami untuk memperkenalkan diri kami. Perkenalkan, nama saya Sri Karunia Panjaitan. Nama saya Yesrika Panjaitan. Nama saya Weni Marlina Bulu. Jadi, kami di sini akan melakukan cuci tangan dengan 6 langkah secara efektif. Sebelumnya saya akan menjelaskan dengan tujuan dari mencuci tangan. Yang pertama, untuk mencegah terjadinya penularan penyakit, untuk mencegah penularan virus terhadap orang lain. Siapa saja kita perlu mencuci tangan, yaitu sebelum dan setelah makan. Yang kedua, setelah beraktivitas seperti memegang hewan peliharaan, setelah membuang sampah, dan setelah memegang buang atau setelah buang air kecil dan besar. Di sini saya akan menjelaskan bahwa mencuci tangan itu dapat dilakukan dengan 2 cara, yaitu yang pertama dengan cairan antiseptik, yang kedua dengan sabun dan air bersih yang mengalir. Yang akan saya jelaskan yaitu mencuci tangan dengan 6 langkah menggunakan cairan antiseptik. Yang pertama, langkah pertama yaitu kita letakkan cairan antiseptik di atas telapak tangan. Lalu kita gosok dan usap secara perlahan dengan gerakan memutar. 1, 2, 3, 4. Langkah yang kedua yaitu bersihkan punggung kedua tangan secara bergantian. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Langkah yang ketiga yaitu gosok sela-sela jari tangan secara bergantian sampai bersih. 1, 2, 3, 4. Langkah yang keempat, bersihkan ujung jari tangan secara bergantian dengan posisi saling mengunci. Jadi, 1, 2, 3, 4. Langkah yang kelima, gosok dan putar kedua ujung jari tangan secara bergantian. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Langkah yang terakhir, letakkan ujung jari tangan di atas telapak tangan, lalu gosok secara perlahan dengan gerakan memutar dari dalam keluar. Mengajarkan pasien dan keluarga pasien batuk yang efektif. Teknik-teknik batuk efektif yang bertujuan untuk menghindari percikan atau virus sama orang lain. Kalau cara keadaan nyaman bisa menggunakan masker, bisa menggunakan tisu, lalu tisunya dibuang, lalu bisa ke aksila atau pulang. Contohnya selalu makan amal masker. Betul lah, amal gunakan ngahor masker tahu nama wajib kaget jangan. Baru kedua pakai tisu yang kan nama masker di kasolo, nama masker ada tisu kan. Setelah kita buat menimbang, gunakan baru tisu tahu nama langsung kablok nama. Memang dari terpapar itu dulu kita malu manusia. Baru kedua pakai seputar nama kasolo. Itu kan beda cara maskernya apa, cara tisunya apa. Boleh amal solo, tolong dua sebelah itu mana. Jadi ini majar sekali memang tidak. Di sini kan kakak pakai yang namanya gelang warna kuning.
Dimana dalam rumah kuning ini artinya itu bahwa kakak itu berkonsentrasi. Jadi apabila kakak mau tidur di tempat tidur toilet seperti itu harus didampingi oleh keluarga ataupun kakak kalian. Jadi Kak, tadi kan sudah dijelaskan bahwa gelang kuning ini merupakan penanda risiko jatuh. Nah, di tempat tidur kita ini juga ada tempat yang namanya palang, di mana ini gunanya sebagai pengaman tempat tidur ini agar kakak terhindar dari cedera. Jadi pada saat kakak tidur ini harus dipasang agar kakak tidak terhindar dari yang namanya jatuh atau cedera. Dijelaskan ke masyarakat, di sini ada juga stiker penanda jatuh yang dimana ini dipasang di bawah tempat tidur kakak supaya kakak perawat atau keluarga kakak tahu bahwa kakak itu adalah pasien yang berisiko jatuh. Kak, edukasi yang dapat kami berikan, semoga apa yang kami sampaikan dapat kakak terima dan bermanfaat bagi kakak. Terima kasih untuk waktunya ya Kak. Sekian video edukasi penyuluhan kepada pasien. Apabila ada tutur bahasa yang salah, mohon dimaafkan dan semoga video